Vajtswv, cia kuv ua koj tsaug tsis txawj tag, cia kuv ua koj tsaug tas mus li, koj tseem hlub kuv. Es tej hnub zoo li no twb ntshai tsam peb hnov qab ua Vajtswv tsaug, es peb pawg ntseeg thiaj ua ib lub koob tsheej caw sawv daws ua zaub ua mov tuaj, es tuaj peb yuav noj mov ua ke. Pluas mov hnub no peb yuav noj yog peb tsev neeg ntseeg Vajtswv no pluas, tab sis tshuav koj tsev neeg pluas. Nco ntsoov koj txhob hnov qab koj tsev neeg pluas. Teem ib hmo ua koj tsev neeg pluas, txhob hu ib tug twg tuaj txuam rau hauv. Nej tsev neeg kiag ntag, yuav ua tsaug li cas yeej meem ua, yuav sib qhuas yeej meem qhuas. Tub muaj kev nyuaj siab yuav piav los niam muaj kev nyuaj siab yuav piav, sawv daws yuav ua Vajtswv tsaug, yuav nce tsum noj. Vaj ntxwv Xalumoos hais tias, tsis muaj ib yam txwm txiaj npaum li thaum ua tau ib rooj mov noj tso rau ntawd lawm es yus tsev neeg nce rau saum rooj noj rooj haus es yus yuav noj tiag tiag, qhov ntawd tseem ceeb tshaj plaws. Cov ntseeg, txhob hnov qab Vajtswv, ua Vajtswv tsaug, ua koj tsev neeg tsaug, ua koj txoj